Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para kiai sepuh lan bini sepuh ingkang tansah kula mulyakaken lan kawula taati. Dumateng sedaya kanca-kanca ingkang kula hormati lan insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Awalan wa aula monggo sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken tasyukur wonten ngarsane Gusti Allah taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat. Biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Kanggo kalih waosan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Muga-muga tetep wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi lantaran waosan sholawat dan salam dados musabab kula lan panjenengan angsal barokah lan syafaatipun wonten alam dunya langkung-langkung winjing wonten alam akhirat. Kaping 3 sadèrèng ngaos monggo sareng-sareng hadiah surat Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ali baitihi wa ashabi wa ummati ajma'in ikhwani abai min al-anbiya'i mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa tabi'ina malaikatil muqarrabin jami'a ulama illa hawliya illah jami'i sholihin amsalina syekhina syekhatina ambaina umatina jaddina jaddatina azwajina dzurriyyatina tanabiyyatina wa man habba ilaina wa jami'i tullabi wa tullabati wa jami'a man hadara fi hadzal majlis wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat wal mu'minat Husain Sayyidina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali Husain Sayyidina Syaikhul Qadir al-Jilani Abdul Hasan Asy-Syadzili Bahuddin anak Sabani Ahmad al-Jani Asy-Syaikh Sayyidina Zaid bin Musa al-Habib Abdul bin al-Hadad al-Habib Abdul bin al-Hadad Husain Anwar Sirab bin Abdul Haziddin Hajaman Tadira Ahli Zahid sekalian punya Hasan Hati Majalis Nahdlatul Ulama Majlis Syekhina Syekh khususan ingkang ngangge kitab Riyadhul Fatihah hikam usulihim wa furu'ihim wa silsilatin wa sanatin usulin wa furu'in wa silsilatin wa sanatin idhalam syafa'ati Rasulullah kuramati awla hadal kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Innal hidayatullah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa yahrumu lan haram opo al-aklu mangan minat dohiyati sangking korban al-wajibati kang wajib. Jadi hukumnya haram wong sing korban niku mangan saking daginge hewan korban ingkang wajib. Jadi maksud korban sing wajib niku menika korban nazar. Aku lek wis mari lara aku korban. Niku dadi korban wajib. Maka orang yang berkorban tidak boleh memakan walaupun hanya sedikit saja dari hewan korban tersebut. Cakuan tetap boten angsal. Nek menawi niku korban wajib. Utawi ngeten termasuk nazar niku ajeng dibeleh wedhus iki tak gawe korban. Nah niku nazar. Tapi untuk kebiasaan orang Indonesia umpama berjalan ke pasar ditanya orang
arep nanti tuku wedhus kurban. Niku para kiai sepakat bahwasanya itu bukan kurban untuk konteks Indonesia, akan tapi teks dalam kitab itu mengarah kepada kurban. Sampai-sampai di Baksul Masail para kiai sepakat konteks Indonesia tidak kurban, cuman dalilnya belum ketemu. Mereka kebiasaan orang Indonesia itu berbeda dengan orang Arab. Orang Arab itu biasanya berkorban mengurangi kambingnya, mengurangi dombanya. Lek wong Indonesia luar biasa, orang di wedhus niku lho korban. Tuku sik pancen. Lek wong Arab mboten, pancen wedhuse 5, kadang 10. Pancen untuk keseharian kambing atau domba itu diambil susunya, memang untuk kekuatan, memang untuk makanan sehari. Wajib bulan wajib opo atau soduku gawe sodakoh biha kelawan dohiyatil wajibah kulliha hiyo sekabiyati dohiyatil wajibah, dan bahkan wajib untuk memberikan semua dagingnya kepada orang lain kalau korban itu sifatnya wajib. Wa sunnatu taikang sunnah iku ulah yen to mangan sapa mudhahi orang yang berkorban, iku ulah yen to mangan sapa mudhahi minadh-dhahiyati saking korban al-masnunati kang den sunahake. Hukumnya sunnah makan sebagian dari hewan korban yang korbannya korban sunnah. Kados dengan sedaya menawi korban niku sunnah, lek mboten akan niku sunnah. Angger wulan besar kok korban niku hukume sunnah. Niku memakan dari sedikit niku nggih sunah, tapi sing apik dikeki wong. Nah, standar baik itu biasanya semua daging itu dikasihkan orang, akan tapi jeruane awake dhewe sing mangan. Nah, ini lah awake dhewe kuali jeruane dikeki wong, sing apik dilebokne freezer. Nggih, korban niku sing apik awake dhewe mangan atine apa mangan limpane. Lah sing daging-daging disukane tiyang. Walau dzulu tawi kang luwe utama wis sunah tapi utama iku al aklu mangan min kabadiha saking atine zohiyah. Lebih utamanya memakan jeruanipun hewan korban niki diwakili ati. Mereka niku mboten termasuk umume standare wong niku mboten kepangan, tapi wong Indonesia niku pancen luar biasa. Sak ususe adatae nggih mangga dipangan. Alasane ben ora mubazir. Mulane kathah sing kena darah tinggi. Lek wong Arab niku mbok darah 180 mangan daging wedhus cik wani. Awake dhewe waras niku mangan daging wedhus langsung kenger. Padahal wong Arab niku lek acara kula mawon mboten siap. Per orang niku seprapat kilo. Tapi daging murni ketika ada lemaknya dibuang. Tapi tetap lek wetenge wong Jawa mboten kiat. Iku lek ngaturi undangan mboten lek wong Arab niku nggih. Jadi paling sedikit seprapat kilo untuk orang satu. Wong Arab niku kula pinggir kula niku 150 enten sing 200 nggih mboten menapa. Kula namung entek separuh mboten enten niku kliyeng. Wajib bulan wajib apa tasadduku gawe sedekah bijusin kelawan bagian min lahmiha saking daginge zahiyah mi an hali mentah. Nah, korban itu utamanya diberikan dalam keadaan masih mentah semuanya, akan tapi
Kalau dimasak dulu nggak apa-apa, tapi harus ada walaupun sedikit itu berupa daging mentah diberikan kepada orang lain. Kalau dimasak semua tidak diperbolehkan. Wajib hukumnya harus memberikan kepada orang dalam keadaan mentah, walaupun hanya buat syarat. Umpama hanya seberapa kilo atau sak tekem dagingnya dikekni wong baru dimasak diatur nih wong mboten napa-napa. Nek mboten disukaaken walaupun satu bagian kecil dalam keadaan mentah, hukumnya korban mboten sah. Terus ben nyenakne tangga-tangga dadine bareng bela korban dimasak kabeh niku mboten sah. Kak Ketang sidik niku wonten syarat dalam keadaan mentah diberikan kepada orang lain. Wal afdalu tawi kang luwih utama iku atasadduku gawe sedekah biya kang dhahiyah kulliha ya sekabani dhahiyah illa luqaman kejaba pira-pira buluk ya tabarraku kang ngalap berkah sapa mudhahi bi akliha kelawan mangan luqaman. Yang lebih utama untuk daging korban itu diberikan kepada orang lain semuanya, kecuali hanya beberapa suapan atau beberapa bagian daging yang kecil untuk ngalap berkah. Dengan catatan memang korbannya korban yang disunahkan, bukan korban wajib. Cuma seberapa kilo napa pinten dimasak ngalap berkah. Kalau tidak bisa melihat seperti itu, bagaimana cara yang utama? Fa'ilam yaf'al mongko lamun ora iso gawe sapa mudhahi tasaddaqa mongko gawe sedekah sapa mudhahi bisulusiha lawan sepertelone dhahiyah wa ahda lan aweh hadiah sapa mudhahi sulusaha ing sepertelone dhahiyah wa akala lan mangan sapa mudhahi sulusaha ing sepertelone dhahiyah. Kalau tidak bisa melakukan seperti yang disebutkan di atas tadi, maka caranya hewan kurban dibagi menjadi 3. Yang pertama disedekahkan otomatis untuk fakir miskin. Yang kedua, bagian kedua dihadiahkan. Dihadiahkan bebas untuk keluarga boleh, kepada tetangga kaya atau miskin boleh. Terus yang bagian ketiga buat mayoran. Nah, betul apa? Tapi jangan sampai yang buat mayoran itu melebihi 1/3. Ini di rata umpama wedhus niku 10 kilo dagingnya, umpama pinten 20 kilo dagingnya, lah 25 dibagi 3. Bagian pertama memang untuk sedekah, yang kedua untuk hadiah, yang ketiga untuk mayoran. Yang penting yang diutamakan yang bagian pertama yang untuk sedekah itu minimal harus 1 dibagi 3. Wa sunnatu tawi kang sunnah iku ayat baha yen to nyembelih sapa iku ayat baha yen to iku ya ayat baha yen to nyembelih ing dhahiyah sapa rajul wong lanang binafsi klan awak dene rajul wa ayyahdura lan yen to nekani azab ha ing nyembelih sapa man wong lam yatbah kang ora nyembelih sapa binafsihi klan awak dhewe man. Nah, disunahkan kalau orang berkorban kalau berani dan bisa untuk menyembelih hewan korbannya itu sendiri lek wani, tapi berani saja tidak cukup, harus bisa menyembelih. Bisa menyembelih juga tidak cukup, juga harus berani. Sing apik ngoten, aku korban dibeleh dhewe. Jangan sampai ada pencitraan seperti wong ben netepi kesunahan nyembelih dhewe tapi ora iso nyembelih, malah ora sah, malah korbane. Nah, kalau tidak bisa menyembelih sendiri itu disunahkan untuk menghadiri atau melihat sembelihannya. Kalau juga tidak berani dengan adanya darah menyuruh orang ngongkon wong. Tapi ojo ngongkon tok, bayaran. Delok nih wedhus kurbanku tapi dikongkon delok tok. Niku penganiayaan niku. Wa yusamiyalan yen to maca bismillah sapa
rajul wa yukabbira lan yen to maca takbir sapa rajul Allah ing Gusti Allah taala indal dzabhi ing dalem nalikane nyembelih wa yusalli lan maca selawat sapa rajul wa yusalli malan maca salam sapa rajul alan nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi maca bismillah karo takbire iku aja dibarengi selawat, diledi lagi terus maca selawat. Ketika akan menyembelih maca bismillah Allahu akbar terus ada jeda baru membaca selawat. Kalau langsung terus menerus tidak ada pisahnya hukumnya makruh. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Itu adalah bisyafaati Rasulillah karamati aulillah wa bibarakati hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Matali'ul anwari utawi pira-pira panggonan metune pira-pira nur iku al-qulubu pira-pira ati wal asraru lan tegese pira-pira ati. Jadi ini asrar jamak dari sir dalam ilmu tasawuf kadang bermakna ilmu dan ma'rifat dan kadang bermakna hati, yaitu juz'un latifun dudu ati liver niku mboten. Nah ini atau tafsir. Jadi asrar di sini juga bermakna hati. Jadi tempat terbitnya cahaya, yang dimaksud cahaya adalah ilmu dan makrifat adalah qalbun, yaitu hatinya orang yang sudah makrifat benar. Dan ini sumbere nur saking Gusti Allah inggih punika atine para kawula. Di tempat-tempat ilmu, tempat pengetahuan dan ilmu yang sejati adalah ilmu atau cahaya yang berada di hati. Maka syarat utama orang mencari ilmu agar ilmunya bisa bermanfaat itu harus hatinya bersih dan harus tidak boleh tidak ngaji melewati 40 hari. Karena apa? Karena hati ketika kita tidak ngaji sampai lebih 40 hari, maka hati kita tertutup. Otomatis cahaya tidak mungkin masuk.
Maka dari itu para ulama leluhur kita dari arifin dan para walinya Gusti Allah itu luar biasa. Mengkondisikan kita ada acara rutinan yang maksimal itu selapanan. Engko lek ora selapanan, jadi ini keliwat 40 dina kulan panjenengan boten ngaji. Terus gawe jaga niku wonten setiap malam Jumat ngaji, rutinan malam Jumat. Agar apa? Hati kita terbuka dan bisa kemasukan cahaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan cahaya itu sangat luar biasa. Kenapa kita tidak bisa melihat? Kenapa tempatnya harus api? Karena ketika cahaya seorang mukmin yang masih suka maksiat, mukmin yang masih fasik, itu apabila dibuka, maka langit dan bumi akan terang benderang dengan cahaya dari hati orang mukmin yang fasik. Tapi dibayangke piye? Cahayane wong mukmin sing taat. Ya niku padha karo niku menawi ati dibuka sampai metu cahaya mau. Mula bumi mboten kuat, langit mboten kuat. Bumi ajur umur dadi kiamat, langit runtuh. Jadi termasuk nikmat yang gede, cahaya dari orang mukmin berada tetap di hati dan tidak keluar. Keluar awet di zilo, bahkan akan datang hari kiamat. Termasuk belas kasih sayang Allah terhadap kita, kita tidak bisa melihat cahayanya para wali-walinya Allah. Dan bahkan kalaupun cahaya para kekasih-kekasih Allah, orang yang makrifat billah itu dibuka, karena di situ banyak sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita mungkin malah menyembah para wali-walinya Allah. Mulanya hikmahnya kenapa cahaya yang ada di hati orang yang sudah makrifat billah ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau kadang diberi makna sir rahasia. Ya. Nurun rupanin nur mustaudaun kang dendeleh fil qulubi dalem pira-pira ati madadu kang tawi bantuanin nur iku an-nuru nur alwaridu kang teko min khazainil huyubi saking pira-pira gudang ana ing alam samar. Nur yang sumbernya ada di hatinya hamba, yaitu cahaya yang ditempatkan di hati hamba yang senantiasa mendapatkan saluran yang datang dari gudang nur yang ada di alam gaib. Terus menerus. Bapaknya sampun ngoten. Terus sampai cahaya itu melekat menjadi milik kita, berarti kita menjadi kekasih Allah alias waliullah. Berarti kita tidak butuh dengan cahaya tersebut, tapi cahaya itu melekat kepada kita. Nah, tapi kita sebagai santri kita butuh cahaya penerang tersebut. Tapi sebaik-baik cahaya, cahaya tetap cahaya. Cahaya itu makhluk. Padahal syarat utama menjadi hamba, jangan menjadi budak dari makhluk. Padahal kula panjenengan tasih butuh cahaya. Cahaya niku api napa mboten api, tapi saapi-api cahaya niku tetep makhluk. Jadi nanti sampai jadi budak. Tapi proses tidak menjadi budak apapun selain budak Allah, kita harus pertama menjadi budak cahaya tersebut. Kayak cara gampangnya cahaya itu ngilmu. Tapi ngilmu kena diarani ngilmu, lek wis di ngamal. Ngamal itu kena dibilang ngamal, lek wis nurun loro rupane nur. Yaksifu kang buka sapa Allah laka maring sira biklan nur an asarihi saking pira-pira makhluke Gusti Allah. Iki gambaran mawon.
nurun ana kalane iku nur ya utawi nur iku nurun ana kalane nur yaksifu kang buka sapa Allah laka marang sira biklan nur an asarihi saking pira-pira makhluke Allah. Kalau dalam terjemahan bebasnya cahaya itu ada dua macam. Yang pertama adalah cahaya yang dengannya Allah Ta'ala membuka penglihatanmu untuk melihat alam atau selain Allah. Jadi ini ada nur, ada cahaya yang dengan cahaya tersebut Allah membuka penglihatan kita untuk melihat alam. Kulan panjenengan iso ngerti lampu niki padang, iso ngerti iku jenenge cor-coran, mergo kulan panjenengan dikei nur atau cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus yang kedua, wa nurun lan ana kalane iku rupa nur yaksifu kang buka sapa Allah laka marang sira bihi lan nur an ausofihi saking pira-pira sifat Allah. Yang kedua yaitu cahaya yang dengannya Allah Subhanahu wa ta'ala membuka mata hatimu untuk menyaksikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan cahaya ini akan menyebabkan kita usul atau sampai kepada Allah. Ketika sudah usul dan kita bisa konsisten usul, maka kita akan meraih level makrifat billah. Nek sampai tok terus ora konsisten mudun nek. Nah, kadang-kadang yang membuat kita turun pangkat lagi, turun level lagi ketika kita akan sampai di hadirat Allah. Akhirnya kita diuji dengan bisa melihat alam gaib, bisa melihat khasiat-khasiat tumbuhan, terus kita berhenti akhirnya jadi dukun. Ngono diarani makrifat, Mbok. Oh kae lho, wong kae. Lek ana wong teko ngerti masalah iki jawabane niku. Oh gampang niku matematika. Kitabe wonten niku mboten wong makrifat. Tapi sering kita salah sangka. Panjenengan purun ngaji tenanan sampai tutup niku wonten wong iki tekone dina iki jam saiki takone mesti iki, jawab iki. Niku matematika. Mboten wong makrifat niku pripun? Ana tamu dihormati niku makrifat mergo perintah Gusti Allah. Lek ana tamu niku dihormati. Ndhe bojo kok coplok kudung wis copot klambi, niku dikeloni niku wong makrifat. Lho nggih. Ngendi bojo wis copot klambi ora kudu tinggal wiritan wong goblok. Mboten makrifat niku. Paham nggih? Makrifat itu gampang tapi niku sering salah paham ngoten niku. Kae lho makrifat, bojone ora tau meteng, ora makrifat. Bojo niku fungsine ditengi, njenengan ngoten. Mergo perintah Gusti Allah kongkon ngakehne dan semuanya itu bisa kita raih dengan catatan mboten kesusu, tidak tergesa-gesa, sabar. Kulan panjenengan namung nunggu lalu lintas takdir Gusti Allah. Sampai-sampai wong kesusu, wong ben sabar iku elek. Kula wingi ngaji ketok apik nggih, tapi lek kesusu mboten sae. Susu khatam, susu itu akad. Kula wingi king etan delalai banter cepet iki selak ngaji, engko lek ngajine ora cepet-cepet. Akhire wonten truk nggih ngoten. Enten tulisane. Ten wong sapa nggih ngoten. Delalai truk niku kalih iku tulisane padha. Kula pas ngerokok Surya tulisannya kopi susu rokoke Surya. Rasa kesusu insyaallah bahagia. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim.
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Nek wonten atur kula kathah lebate nyuwun akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Ya Rabbana ya zal ula bil mustafa khairil mala irfa' 'anil khalqil bala fa innahum dha'fu ajma'in. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Wakhmid li niranil fitan wakfina kullal mihan wajud alaina bil minan wakfi adayal mu'dhin. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Wal qahta irfa' wal waba waj'al 'idanaka al haba wa'mur himana war ruba wa kullana aunam mu'in. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Wandur ila sultanina wansurhu nasram bayyina wahlik bihi a'da'ana waj'alhumu fil ghabirin. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Waslihu waslihna bihi waslih jami' ahzabihi wasyayyiddina bihi waslih umural muslimin. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal lam tazal ultu bina wal muslimin. Ajib du'ana rabbana kama wa'adta wahdina wala tu'akhid man jala fa anta bil afi qamin. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Waghfir lana dhunubana wastur lana uyubana wakshif lana kurubana amin rabbal alamin. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Summa salatu wassalam ala nabi khairil anam wa alihil ghurril kiram wa sahbihi wa tabi'in. Ya latifan lam yazal ultu bina fima nazal innak latifun lam tazal ultu bina wal muslimin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtaqib. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana
ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.